Saikorali chingri hairanu. Aja ithumwui ava church na liturgical calendar wui alungli 27th Sunday in Ordinary Time li zatlei. Kala aja ithumwui vang kharinga tuina ithumli khi hāngkhala kaji ithum kashi khanganā ngarumsa. Pākhareli haokaphok kapi kasang khani tuizā 18 eina haophoklaga 24li ithumna kapā samphangra. Varivarana ithum mikumo kasem tharan, shanao mayarnao makhaila awui azak, awui amahā khuilaga semthuithuiya. Chithāda sāda sokhami chila ngaraichai, kala hāngkhamathin chila ngaraichā papamei. Chieina mayarnaona shanaoli hakmeiya kaji maleimana, kala shanaona mayarnaoli teomeiya kaji kharinga tuili kali kali kapiya, kapikahai ithum masamphangmana. Pākakhaneli ithumna kathāda kashā samphang, kala khi machuk kakhui samphangra jiakha, ithumli semkahaiya Varivara china awui naomayara Jishu Khristali ithumwui vang chihorālaga thikhami chiwui manga eina, thikhami chiwui manga eina kala makatanga kharinga, kharing chi ithum samphangra kajiwui vang eina, ithum akha eina akha kharing ngatangkhui kahaiyabing ithum saikora hi ngaraichai. Kali akha eina tangda Varivarana nawui vang, iwui vang, ali hakmeiya, ili teomeiya da ngatangkhuira kaji maleimana, kha ngaraichāda songmiya, ngatangkhui khamiwui otsak, otsin chila ithumli ngaraichā papamei. Paokaphāli ithumna phaningkakhui samphangra kajiya, ain kathema kala Phariseebingna Jishuwui mangāli rālaga, preivali kapāng hi ainna mayāla da athumna rāngahāna. Khiwuivang khala jiakha, athumna theingaida Jishu Khristali kharā maningmana. Theingaida kharāla maningmana. Kha khiwuivang eina kharā? Pharisee kaikhana ali chāng yangkida rāngahāna kaji ithumna kashā samphanga. Theitheilila, khamashung theitheilila makathei, sāreklaga, sāreklaga chāng yangkhavai Jishu Khristali hikathā question hi rākhangahāna. Kha Jishuna athumwui ning theihaokida Jishuna ngahānkai. Mosesna nathumli kathāda kaso khala kaji ngahānkai. Athumna khi theithei sālala sākharek ngasāhaokida ithumna khanganā samphangra, kashā samphangra, athumna ngahānkai. Mipā china kapāngwui lairik akha kapilaga pānghaipai da Mosesna mayai da ngahānkālui. Kha Jishuna athumwui vang theikhuiranu, shānkhuiranu, machukkhuiranu jihaokida ana hāngluiya. Khiwuivang eina mayā, Mosesna mayāhao khala jiakha, nathumwui ning khamakangwui vang Mosesna ain hi kakapina da hānga. Kha otsem haokaphokwui Varena athumli mayarnao eina shanao sāmi da kathara lairikli kapihai. Chi ithum hili pheisin sālaga kashikha machuk ngarumsa. Khiwuivang eina mayarnaobingna ain kathemabing, Phariseebing hina chāng yangkhavaina jihaokida, khiwuivang eina khangui kaho chi preivali sangmihaowa, shanao akhali sangmihaowa, shanaowui aming sing, shanaowui mai azak khuilaga khiwuivang eina phen. Ithumna khanganā samphanghaira, preivali kapāng hi ainna mayāla kakhalatva, preiva chili khangui leira, zakkashi leira, makakashung leira, khavāt leira. Kha mayarnaopa, gaharapa chiva kakashunga, puikahaiya mi, khavāt makhaleiya mila. Chila horzakta ithumna John Kapi kasang chishat, tuizā 1 eina haophoklaga 11li ithumna kapā samphangra. Pho kaphā shanao akhali tukharā chiwui khararchan chili samphangra. Pho kaphā shanao jilaga kha mayarnaopa chi kachili vao. Khangazana mina shanaobing hi khangazana da khuihaokida mayarnaopa chili matukhararla, khiwui vang chila horzak. Horzak Jishu Khristali, Jishu Khristali chāng yangkhavai athumna shanao preiva chili khuikharāna. Kha Jishu Khristana athumwui mangāli tāzak tārak eina hānga kakhalatva, mayarnao shanao kaho hiya Varivarāwui mangāli ngaraichai. Mayarnaona mahakmeimana, shanaona mateomeimana kaji Jishu Khristana mathālāk eina ngahānkai. Jishu Khristana awui kachot kachāng kaphung kala sikafu hi ithum saikorawui vang, ithumna atam pākakhanelila kashā samphanghaira. Chithāda sāda ithum saikora hi Jishu Khristawui sikafu kachot kachāng mangāwui vang eina ithum saikora hi ngatangkakhui kala katang makhavai mirin chi samphangai. Chithāda sāhaokida ithum khipālikha Jishu Khristana awui vang chungmeida ashee shoka, awui vang teomeida ashee shoka kaji maleimana. Khiwui vang? Kakhalatva, ana kasem tharan, ana leikashi tharan, kala ana ithumwui vang sikafu tharan, ithumwui vang ngaraichai, ngaraichāda sifumi, ngaraichāda thimi, ngaraichāda leishi kaji ithum thei. Kha kachot kachāng phungda khalei hi khiwui vang khala jiakha, ithum saikorawui vang ngatangkhuikhavai, saikorawui vang ngatangkhuikhavai jiakha, mayarnaola zanga, shanaola zanga. Ngatangkakhui hi khikhala jiakha, Varivarāwui ithumli semkakhuiya pangshap leiya tekhamatei Varivarā china sakmai theikhuikhavaiwui vang, Varivarāna ithumli ngatangkakhui chi ithum awui pangshap, awui hakkhamahā chi ithum awui thāda theikakhui samkaphang chi, chiwui vang eina ithum hili ngatangkhui khami chi, kala makatang mirin chi ithumli khamina. Ithumli ngatangkhuiakha, khiwui apong eina ngatangkhui, leikashiwui apong eina, leikashiwui vang eina ngatangkhuiakha, leikashi chi kathāda chitheikhala jiakha, Jishu Khristawui sikafu kachot kachāng kala kathi chiwui khudam sāda chithei. Sikafu, leikashi hi sikafu mang eina ithumli ngatangkhuiya Jishu Khrista. Chithāda sāda ithum akha eina akha Varivarāwui ming singda, Jishu Khristawui sakmai singda, Jishu Khristawui mai yangngaroka, pheomingaroka, chimingaroka, otsak ngarumma, kala ithum akha eina akha mashitri okthuingaroka. Okthui khangarum chili mayarnao mang, shanao mang makhaimana kha okthuingarumma. Pākhareiwui thāda, ithum mikumo kasem, mayarnao akha sāda semkhami, shanao akha sāda semkhami khiwui vang khala jiakha, okthuingarumpaimeikhavai kaji hi ithumna kashā samphanghaira. Ithumna pākhareili samphanga, shanao hiya mayarnaowui arap thingra eina sema ji. Kharinga tuina chithāda hānga. Chithāda sāhaokida sema ji sālala, mayarnao china ava avāli nothālaga shanao chili ngarumma da hānga. Kakhalatva khiwui vang, ithum saikora hi kapuiya mirin, khavāt makhaleiya mirin chiwui vang ithumli kasemna. Kharinga tuili hānghaira, chithāda sāda mayarnao china ava avā horhailaga preiva chili ngarumhaora, kala khani chi akha ngasāhaowa da ithumna kashā samphanga. Khani maningluimana, kha asā akha ngasāhaowa kaji ithumna shāi. Chithākhameina, Jishu Khristali shitkasanga ithum saikora, kala church member saikora akha sāda, ithum Jishu Khristawui ning kala Jishu Khristawui malung leiphalungra, wuklung chi leiphalungra. Khokkha kasā, khokkha yangkha kasā, pheomi kathei, chimi kathei hi ithum katonga tamkhui theiphalungra. Matailāk eina ajawui kachāng hi October. Kha October hiwui kachāng hina khi matailāk eina ithumli khi chitheidalei? Zingkum kachida October rāakha ithum saikorana thei, October hiva Ava Marywui kachāng, Rosary, month of Rosary, Rosary kachāngna kaji ithumna theisera. Kala chili langmeida October hiwui kachāng hila missionaries, Mission Sunday kajiwui Sunday la mayonna. Chithāda sāda matailāk eina hiwui kachāngwui alung hili ithumna khi pokhala jiakha missionaries bingwui vang seihā sāmi. Matailāk eina ithumwui kaphaningva missionaries kaho hiya ayarli zatda khaleiya, Varivarāwui pao ngayao zatda khaleiya, Varivarāwui wungram haksang khavai da sheba sāzatda khaleibingwui vang seihā sāmi. Chi missionaries da hoi kaji ithumna theikhuiya. Kha chili kateokha hakmeida kala machukkhuisa kaji, missionaries kaho hiya ithum akha katonga baptism samphang kahai, baptize sākahai ithum saikora hiya missionaries na. Ithum baptism kathara, baptism samphang thongon sharvana, administer sāmida khalei sharvana hānga. Hiwui manga eina nana sākhangayiwui pangshapla sangmiya dalei. Kha kala baptism wui atamli ithumli Varivarāna thao neomiya dalei. Thao neomi kahai chili ithum khiwui aming singkhala jiakha priest, prophet and king da tuiyār kathum chithāda shichinai. Chithāda sāda pao khangayao, kala sheba kasā, kaphā kasā hiya church wui mibing mangli maningmana kha miyur saikorawui vangna. Matailāk eina October hiwui alung hili Ava Marywui, Ava Maryli pheisin sālaga ithum church wui vang kala okathui saikorawui vang ithum seihā sāmisa. Ava Maryna awui khavāt kayākha leisālala, kachot kachāng kayākha phungsālala, awui chi mashānlaga mi khangatei awui shimkhur kashok kala awui naomayara Jishu Khristawui ministry otsin saikorali ana ngachonzatai. Shurzatlaga ava akha ngasāsālala ana awui naomayarawui vangda akhalattawui ot kayākha leisālala chi nothailaga wungramwui vangda ana akhalattala shurzatlaga sheba sāzatai kaji ithumna theiya. Ina kahāng thāla October hiya Mission Sunday kala month of Rosary na. Ava Maryna awui naomayara Jishu Khristawui otsin chili malungli ringlāk eina sheba kasā thāda ithum katongkha, ithum saikorana katom ngaroksa. Church reisang khavai, Varivarāwui wungram reisang khavai kaji hiya awui vang, amangna sārana, imangna sārana kaji maleisa. Saikorana, saikorawui share khuingarumsa. Otsak ngarumlaga Pope Francis na kahāng thāda, ithum katongkhana sākashap, mikashap, chikat kashap eina chikat ngaroklaga church wui alungli sheba sāngaroksa kaji ajawui kachāng, October kachāng hili ana awui ithum saikorawui alungli ana request polei. Ithum kayākha kasak atam hili aja kharinga tuina ithumli khi hāngkhala kaji ithumla kashi, ithumla khanganā samphanga. Ngarai kachā kayākha khangazan leisālala, pāng machichi ngarokla, kha ana kayākha vātsālala, hiyākha kasak atam hiliva kasak chi khangkhuimingaroksa, phungmingaroksa. Chithāda sāda akha eina akha katom ngaroklaga, hikathā kasak atam hili matailāk eina, shimkhur saklāk eina okthuida khaleibing, kala kachikathā mirinli chotda sifuda khaleibing vangla theiakha ithum khararchan sāsa, ngachonmingaroksa. Akhana makashungda nguiye sālala chimingaroksa. Kakhalatta ina kahāng thāda, Varivarāwui mangāli ithum katonga hi ngaraichā sera, morei kaphunga sera, chili bichar masāsa. Aja ithum seihā sāmingaroksa, seihā sāmingaroksa chiakha ithum, ithumwui ning hi hakphalungra, wuklung hila hakmeiphalungra. Chithākha ithum katonga hina, ina matheisālala, church wui darkar sāda khalei, church na ngazan sālala, hi darkar sāda khalei ningkachāng chila ithum wuklung ning hāngkahaiakha machukvāmipaiya. Maningakha iwui vang, ishiwui vang mang phaninglaga reikasang mangā khavā athei khamathei chi makhuirāmara. Chithāda sāda ajawui kharinga tui hina ithumli khi theingasakla chiakha, semkāmihaida khaleiya Varivarāna ithumli misinhaida khaleiya mirin kala shimkhurwui mirin hili leishilāk eina, khokkha yangkha sālaga, chimi theilāk eina, kala katom theilāk eina okthuivākhavai ithum seihā sāsa. Chingri eina nganāmida khaleibing nathumwui vang sokhami ngasāranu, kala saikorali Varivarāna somiranu.